juga mau. Kamu nggak boleh merebut ini. Ini bukan barang punya kamu. Ini punya pemenang, bukan punya orang yang kalah. Aku juga mau. Hai guys, ketemu lagi dengan aku, Alana Felicia Fardila. Hari ini aku jadi peri Elsa nih, peri Frozen. Aku mau main nih Pop It yang baru ini nih, yang es krim. Tapi aku nggak punya teman. Sama siapa ya? Oh, adanya Devil aja. Devil ngakak. Karena dia beneran ngakak guys. Mari kita panggil. 1, 2, 3. Devil itu dia guys, Devil ngakak. Kamu kenapa ya, Devil? Aku nggak bisa ngomong. Tidak. Bisa ngomong. Aku kalau ngomong agak cepat. Aku bisa. Halo, kamu kenapa manggil terus? Gigi aku copot guys. Maaf ya guys. Aduh guys. Aduh maaf guys. Maaf ya guys, sebagai peri saya minta maaf ke teman-teman. Maaf ya teman-teman. Giginya copot. Maaf. Makanya kita harus sikat gigi, jangan kayak Devil ngakak. Ini dia nggak pernah gosok gigi. Ya guys, aku nggak pernah gosok gigi, jadi gigi aku copot deh. Ya, sama sekali nggak ngakak ya. Kamu kenapa manggil aku? Oh, ini aku ada Pop It baru. Kamu mau ikutan main gak? Pop It baru? Wow, kayaknya seru. Iya dong, aku nih udah siapin kelerengnya. Ini aku udah pegang 2 kelereng, 1 biru, 1 yang orange. Karena aku suka warna biru, jadi aku pilihnya yang warna biru. Kamu yang warna orange, karena jubah kamu juga warna orange. Oh iya ya. Cara mainnya gimana? Aku nggak tahu cara mainnya ini. Oh, gampang. Kalau untuk mainnya, jadi nanti kita lempar kelerengnya. Terus kita terserah mau pencet sampai ke nomor berapa. Adik Devil mau nomor 6. Jadi nanti ada Devil bisa klik. Kalau tepat sasaran di sini yang ada kelerengnya, itu menang. Oh, gitu. Paham nggak? Oh, enggak. Enggak ngerti ya. Bener ya guys, ngakak ini nih guys, ngakak nih ya guys, ngakak. Gimana sih jadinya? Udah coba aja langsung ya. Nanti aku kasih tahu pas kamu lagi main. Oke. Mulai dari kamu. Aku pasti menang. Guys, kalian pilih siapa? Pilih Pri Elsa atau Devil nih, atau adik atau Devil? aku? Pasti aku kan guys. Pilih aku ya guys. Pilih aku. Pilih aku guys. Kalau sama dia, nanti gigi kamu copot loh guys. Siapa dulu yang main? Kamu. Oke, aku dulu ya. Ini caranya. Kamu ngelihat? Ya, lihat. Sok. Situ dilempar, Oh, dilempar. dilempar, gak boleh ditaruh, dilempar. Oke, tempat sasaran. Pakai yang biru aja nih. Oke ya. Jangan dilempar loh ya. Nah ya tempat sasaran itu di warna biru juga sama ya. Kembali. Dah, sok. Aku tebak nomor berapa? Kamu mau nomor berapa? Nomor berapa ya kira-kira ya? 3 aja. Aku nomor 3 aja. Oke, gampang kalau nomor 3 mah. 1, 2, 3. Yo. Berarti skor 1-0. Oke, lanjut. Sekarang aku ya. Lempar kelereng. Ayo, tebak. Angka berapa? Kamu pasti udah bisa menebaknya. Nomor berapa ya? Kayaknya nomor 15 deh. Nomor 15 aja deh. Aku pilih nomor 15. Oke, akan aku hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14. Tenonet. Betul ya guys. Skornya 2-0. Sila 2. Papi. Kok papi? Adik Devil. Ya, nol ya bisa. Sekarang aku. Oke, sini aku lemparin. Aku yang lempar dong. Loh, aku dong. Tadi kamu yang lempar. Ini kita benerin dulu. Terus aku lempar ya. Oke, kamu mau berapa? Berapa ya? Aku nomor 4 aja guys. Oke. 14. Aku Oke. tuh nomor 14. Pasti aku bener. Mulai ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yeay. Wow. Sekarang skornya 2-1. Aku pasti akan menyusul dan aku akan menang guys. Oke, terserah. Sekali lagi ya, buat menentukan saja ya, yang menang dia bisa mendapatkan hadiahnya ya, ada pialanya spesial. Sekarang babak penentuan nih guys. Kira siapa ya yang menang? Semoga aku. Kalian pilih siapa? Aku. Aku pasti menang. Kira ya. Kalau aku menang kita seri ya. Berarti sekali lagi ya. Oke. Aku akan mengeluarkan seluruh kekuatanku agar dia kalah guys. Bum dala zum ba lah. Hah, pilih nomor berapa? 8. Kamu yakin? Oke. Kamu serius? Ya serius, 8. Kita akan hitung. Baik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dia salah. 8. Ya bener guys, aku kalah. Yes. Aku menang. Oh iya guys, tadi Devil kan kalah, belum dihukum nih. Kita hukum yuk guys. Hukumannya ialah joget TikTok. Joget. Pemenangnya dapat hadiah ini guys. Biga bus. Wow, bagus banget. Yang menang dapat hadiah ini. Aku juga mau. Aku mau ini. Kamu kan kalah, punya aku. Ini aku kan yang menang, bukan kamu. Tapi aku mau. Aku juga mau. Kamu nggak boleh merebut ini. Ini bukan barang punya kamu. Ini punya pemenang, bukan punya orang yang kalah. Aku juga mau. Punya nasi. Nah, itulah keseruan cerita tadi. Guys, nih aku dapat ini nih, pop it yang jumbo nih. Aku pegang ya guys. Wah, seru banget deh guys ini mainnya guys. Kira-kira nanti aku bakalan tanding apa lagi ya? Semoga Devil gak ganggu lagi kayak gitu. Dan sekarang, oh iya, teman-teman yang lain juga gak boleh curang ya kayak si Devil tadi. Untuk videonya sampai segini dulu ya guys. Jangan lupa like, subscribe, and share ke teman-teman kamu.